Video yathu ya lero tionesana mmene tingaphatikizire ma videos awiri kuti akhale pamodzi. Ya, ndiye musataya nthawi, tiyeni tiyambe. Ndiye choyamba timapita ku TikTok kukapeza video imene tikufuna kuti tiphatikizeyo. Ndiye timapanga click apa pa share button. Tikapanga pamenepo timakankha izizi. Kuzikankhira uku then kupita pa do it. Ikafika apa ndiye imasegula camera, ndiye apa ili option pa left and right kusonyeza kuti ma video yakhale ina ku left ina ku right. Titha kusinthanso kuika apa kuti video izioneka ngati video ko chonchi, ndio matha kusintha position ya video yo. Apo ayi ufuna ina ikhale mwamba ina mmosi, ndiye ineyo ndakonda ya left and right. Ndeke nako ndipanga record kuti ndiyambe. Ikatero ndi kuti makhala kuti yatheka, apo imakhala nokuti kuphatikiza ma video awiri kukhala imodzi. Ndiye umumu ndi mmene timapangira, ndiye utha kuiona mmene ikuonekera. Galufuna kuiposta ndi kupanga next ndi kumalizisa ma process enawo mpaka na ipangike post. Ndiye video imene nakonza ndimene ndiye tiyentulanenso ku video yotsatira imene tibwere ndi zina. Kati ndifunso tiyentifuse popanga comment.